you are dawdling, Amicia. How will you be able to follow the lords at hunt? Is that your only ambition for me? To follow? I will beat them, and I will watch them eat my dust as I forge ahead. But for that, I shall need a good horse. You've been going on about this walk for ages. Why here? Reine, Amicia. Ce n'est pas comme ça que tu suivras les hommes à la chasse. C'est la seule ambition que vous ayez pour moi? Suivre les hommes? Moi, je les battrai à la course et ils mangeront ma poussière. Mais pour ça, il me faudrait un bon cheval. Depuis le temps que tu insistes pour faire cette balade. Mais pourquoi ici? You know you're not supposed to be here. My dear, I really wish I had the time to listen to your adventures, but... Tu sais que tu n'as pas le droit d'être ici. Écoute, mon enfant, je n'ai vraiment pas le temps d'écouter tes aventures. Mommy, are you there? Hello. Oui. Maman, ça fait quoi? Viens voir. Bonjour. Did he talk? Where is he? I won't ask again. Where is your son? Il a parlé. Où est-il? Pour la dernière fois, où est votre fils? The macula cares for neither good nor evil. It evolves with its host. They change things. The world. You know, your mother and Laurentius were trying to help your brother. La macula ignore le bien et le mal. Elle évolue avec son porteur. Pour changer les choses. Le monde. Tu sais, ta mère et Laurentius essayaient d'aider ton frère. Listen. With Hugo. It doesn't look easy, but believe me. It's worth it. He will save you. They always end up saving us. Écoute, avec Hugo, ça a pas l'air facile. Mais crois-moi, ça vaut le coup. Il te sauvera. Ils finissent toujours par nous sauver. After our little adventure with your heretic burning friends, I ended up in an Inquisition cell. One day I saw the guards accompany a prisoner who looked the worse for wear. Those bastards wanted her to tell them where her son was, so... They threatened her. And I heard her name. Après notre aventure avec tes copains brûleurs d'hérétiques, j'ai fini dans un cachot de l'Inquisition. Un jour, j'ai vu les gardes qui escortaient une prisonnière dans un sale état. Ces salauds voulaient qu'elle leur dise où était son fils, alors... Ils l'ont menacé. Et j'ai entendu son nom. When you enter a place that has been abandoned for a very long time, there's something in the air. Even I don't understand everything. I just think we'll be fine here. Quand tu entres dans un endroit abandonné depuis très longtemps, il y a quelque chose dans l'air. Tout n'est pas clair. Mais je crois juste qu'on sera en sécurité ici. An evil. An ancient evil courses through your family's veins. You must protect him, Amicia. Continue your mother's work. Il y a un mal. Un mal ancien. Dans le sang de ta famille. Dans ton sang. Tu dois le protéger, Amicia. Tu dois poursuivre les travaux de ta mère. Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. There are clothes. You can change into upstairs. Calmez-vous, c'est fini. Ils ne viendront pas vous chercher ici. Allez voir à l'étage. Il y a des habits pour vous. It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but... After that... May God watch over you. Il y a peut-être un moyen. Je vais vous mettre sur le chemin de la ferme de Laurentius. Mais après ça... Vous serez dans les mains du Tout-Puissant. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. C'est votre musique infernale qui l'a fait sortir, hein? Cette sale vermine qui envahit notre église. You are a vile heretic driven mad by power. The Pope considers you a threat. Vitalis Benevent, you are to be excommunicated. Vous n'êtes qu'un hérétique que le pouvoir a rendu fou. Même le pape vous voit comme une menace. Vitalis Benevent, vous êtes excommunié. We have been watching your family
for quite some time now, waiting for the macula in your brother's blood to finish its slumber. You could say I have watched you grow up. Nous avons observé ta famille pendant de nombreuses années, en attendant que la macula se réveille dans le sang de ton frère. En un sens, je t'ai vu grandir.